France Culture et la Comédie Française vous invitent à écouter, sous la direction artistique de Georges Gravier, L'illusion comique de Corneille. Les interprètes seront Jacques Hézert, Prydamant, Michel Duchossois, Alcandre, René Arieux, Dorante, Claude Giraud, Matamor, Dominique Rozan, Géronte, Marco Béard, le geôlier, Marcel Tristany, le récitant, Gérard Giroudon, Adraste, Philippe Hétès, Clin d'Or, Jean-Noël Dalric, Éraste, Claude Mathieu, Isabelle, France Roussel, Lise. La scène est en Touraine, en une campagne proche de la grotte du magicien. Ce mage, qui d'un mot renverse la nature, n'a choisi pour palais que cette grotte obscure. La nuit qu'il entretient sur cet affreux séjour, n'ouvrant son voile épais qu'aux rayons d'un faux jour, de leur éclat douteux n'admet en ces lieux sombres que ce qu'en peut souffrir le commerce des ombres. N'avancez pas. Son art au pied de ce rocher a mis de quoi punir qui s'en ose approcher. Et cette large bouche est un mur invisible où l'air, en sa faveur, devient inaccessible et lui fait un rempart dont les funestes bords sur un peu de poussière étalent 1000 morts. Jaloux de son repos, plus que de sa défense, il perd qui l'importune, ainsi que qui l'offense. Malgré l'empressement d'un curieux désir, il faut, pour lui parler, attendre son loisir. Chaque jour, il se montre, et nous touchons à l'heure où, pour se divertir, il sort de sa demeure. J'en attends peu de choses, et brûle de le voir. J'ai de l'impatience, et je manque d'espoir. Ce fils, ce cher objet de mes inquiétudes, compte éloigner de moi des traitements trop rudes, et que depuis 10 ans je cherche en tant de lieux à cacher pour jamais sa présence à mes yeux. Sous ombre qu'il prenait un peu trop de licence, contre ses libertés je roidis ma puissance. Je croyais le dompter, à force de punir, et ma sévérité ne fit que le bannir. Mon âme vit l'erreur dont elle était séduite, je l'outrageais présent, et je pleurais sa fuite. Et l'amour paternel me fit bientôt sentir, d'une injuste rigueur, un juste repentir. Il l'a fallu chercher. J'ai vu dans mon voyage le Pô, le Rhin, la Meuse et la Seine et le Tage. Toujours, le même soin travaille mes esprits. Et ces longues erreurs ne m'en ont rien appris. Enfin, au désespoir de perdre tant de peine, et n'attendant plus rien de la prudence humaine, pour trouver quelques bornes à tant de maux soufferts, j'ai déjà, sur ce point, consulté les enfers. J'ai vu les plus fameux en la haute science dont vous dites qu'Alcandre a tant d'expérience. On m'en faisait l'état que vous faites de lui. Et pas un d'eux n'a pu soulager mon ennui. L'enfer devient muet quand il me faut répondre. On ne me répond rien qu'afin de me confondre. Ne traitez pas Alcandre en homme du commun. Ce qu'il sait de son art n'est connu de pas un. Je ne vous dirai point qu'il commande au tonnerre, qu'il fait enfler les mers, qu'il fait trembler la terre, que de l'air qu'il mutine en 1000 tourbillons, contre ses ennemis il fait des bataillons, que de ces mots savants les forces inconnues transportent les rochers, font descendre les nus, et briller dans la nuit l'éclat de 2 soleils. Vous n'avez pas besoin de miracles pareils.
Il suffira pour vous qu'il lit dans les pensées, qu'il connaît l'avenir et les choses passées. Rien n'est secret pour lui dans tout cet univers. Et pour lui, nos destins sont des livres ouverts. Moi-même, ainsi que vous, je ne pouvais le croire. Mais sitôt qu'il me vit, il me dit mon histoire. Et je fus étonné d'entendre le discours des traits les plus cachés de toutes mes amours. Vous m'en dites beaucoup. J'en ai vu davantage. Vous essayez en vain de me donner courage. Mes soins et mes travaux verront, sans aucun fruit, clore mes tristes jours d'une éternelle nuit. Depuis que j'ai quitté le séjour de Bretagne pour venir faire ici, le noble de campagne, et que 2 ans d'amour, pour une heureuse fin, m'ont acquis Silvéry et ce château voisin, de pas un que je sache, il n'a déçu l'attente. Quiconque le consulte en sort l'âme contente. Croyez-moi, son secours n'est pas à négliger. D'ailleurs, il est ravi quand il peut m'obliger. Et j'ose me vanter qu'un peu de mes prières vous obtiendra de lui des faveurs singulières. Le sort m'est trop cruel pour devenir si doux. Espérez mieux. Il sort et s'avance vers nous. Regardez le marcher. Ce visage si grave dont le rare savoir tient la nature esclave n'a sauvé toutefois des ravages du temps qu'un peu d'eau et de nerfs qu'ont décharné 100 ans. Son corps, malgré son âge, a les forces robustes, le mouvement facile et les démarches justes. Des ressorts inconnus agitent le vieillard et font de tous ses pas des miracles de l'art. Grand démon du savoir, de qui les doctes veilles produisent chaque jour de nouvelles merveilles, à qui rien n'est secret dans nos intentions, et qui voit sans nous voir toutes nos actions. Si de ton art divin le pouvoir admirable jamais en ma faveur se rendit secourable, de ce père affligé soulage les douleurs. Une vieille amitié prend part en ses malheurs. Reine, ainsi qu'à moi, lui donna la naissance, et presque entre ses bras j'ai passé mon enfance. Là, son fils, pareil d'âge et de condition, s'unissant avec moi d'étroite affection. Dorante, c'est assez. Je sais ce qui l'amène. Ce fils est aujourd'hui le sujet de sa peine. Vieillard, n'est-il pas vrai que son éloignement par un juste remords te gêne incessamment? Qu'une obstination à te montrer sévère la bannit de ta vue et cause ta misère? Qu'en vain, au repentir de ta sévérité, tu cherches en tout lieu ce fils si maltraité? Oracle de nos jours, qui connaît toutes choses, en vain de ma douleur je cacherai les causes. Tu sais trop quelle fut mon injuste rigueur, et vois trop clairement les secrets de mon cœur. Il est vrai, j'ai failli. Mais pour mes injustices, tant de travaux en vain sont d'assez grands supplices. Donne enfin quelques bornes à mes regrets cuisants. Rends-moi l'unique appui de mes débiles ans. Je le tiendrai rendu si j'en ai des nouvelles. L'amour, pour le trouver, me fournira des ailes. Où fait-il sa retraite? En quel lieu dois-je aller? Fût-il au bout du monde? On m'y verra voler. Commencez d'espérer. Vous saurez par mes charmes ce que le ciel vengeur refusait à vos larmes. Vous reverrez ce fils, plein de vie et d'honneur. De son bannissement il tire son bonheur. C'est peu de vous le dire. En faveur de Dorante, je veux vous faire voir sa fortune éclatante. Les novices de l'art, avec tous leurs encens et leurs mots inconnus qu'ils feignent tout-puissants, leurs herbes, leurs parfums et leurs cérémonies, apportent au métier des longueurs infinies qui ne sont, après tout, qu'un mystère pipeur pour se faire valoir et pour vous faire peur. Ma baguette à la main, j'en ferai davantage.
Jugez de votre fils par un tel équipage. Eh bien, celui d'un prince a-t-il plus de splendeur? Et pouvez-vous encore douter de sa grandeur? D'un amour paternel vous flattez les tendresses. Mon fils n'est point de rang à porter ses richesses, et sa condition ne saurait consentir que d'une telle pompe il s'ose revêtir. Sous un meilleur destin, sa fortune rangée et sa condition avec le temps changée, personne maintenant n'a de quoi murmurer qu'en public de la sorte il aime à se parer. À cet espoir si doux, j'abandonne mon âme. Mais parmi ces habits, je vois ceux d'une femme. Serait-il marié? Je vais, de ses amours et de tous ses hasards, vous faire le discours. Toutefois, si votre âme était assez hardie, sous une illusion, vous pourriez voir sa vie et tous ses accidents devant vous, exprimés par des spectres pareils à des corps animés. Il ne leur manquera ni geste, ni parole. Ne me soupçonnez point d'une crainte frivole. Le portrait de celui que je cherche en tout lieu pourrait-il, par sa vue, épouvanter mes yeux? Mon cavalier, de grâce, il faut faire retraite et souffrir qu'entre nous, l'histoire en soit secrète. Pour un si bon ami, je n'ai point de secret. Il nous faut sans réplique accepter ces arrêts. Je vous attends chez moi. Ce soir, si bon lui semble, il vous apprendra tout quand vous serez ensemble. Votre fils, tout d'un coup, ne fut pas grand seigneur. Toutes ses actions ne vous font pas honneur. Et je serais mari d'exposer sa misère en spectacle à des yeux autres que ceux d'un père. Il vous prie quelque argent, mais ce petit butin à peine lui dura du soir jusqu'au matin. Et pour gagner Paris, il vendit par la plaine des brevets à chasser la fièvre et la migraine, dit la bonne aventure, et s'y rendit ainsi. Là, comme on vit d'esprit, il en vécut aussi. Dedans Saint-Innocent, il se fit secrétaire. Après, montant d'état, il fut clerc d'un notaire. Ennuyé de la plume, il la quitta soudain et fit danser un singe au faubourg Saint-Germain. Il se mit sur la rime, et l'essai de sa veine enrichit les chanteurs de la Samaritaine. Son style prit après de plus beaux ornements. Il se hasarda même à faire des romans, des chansons pour Gautier, des pointes pour Guillaume. Depuis, il trafiqua de chapelets de baume, vendit du Mithridate en maître opérateur, revint dans le palais et fut solliciteur. Enfin, jamais Buscon, Lazari de Tormes, Saillavèdre et Gusman ne prirent tant de forme. C'était là, pour Dorante, un honnête entretien. Que je vous suis tenu de ce qu'il n'en sait rien. Sans vous faire rien voir, je vous en fais un conte dont le peu de longueur épargne votre honte. Là, de tant de métiers sans honneur et sans fruit, quelque meilleur destin, à Bordeaux, l'a conduit. Et là, comme il pensait au choix d'un exercice, un brave du pays l'a pris à son service. Ce guerrier amoureux en a fait son agent. Cette commission l'a remeublé d'argent. Il sait, avec adresse, en portant les paroles, de la vaillante dupe attraper les pistoles. Même de son agent, il s'est fait son rival, et la beauté qu'il sert ne lui veut point de mal. Lorsque de ses amours vous aurez vu l'histoire, je veux vous le montrer plein d'éclat et de gloire, et la même action qu'il pratique aujourd'hui. Que déjà cet espoir soulage mon ennui. Il a caché son nom en battant la campagne, et s'est fait de clin d'or le sieur de la montagne. C'est ainsi que tantôt vous l'entendrez nommer. Voyez tout sans rien dire et sans vous alarmer. Je tarde un peu beaucoup pour votre impatience, n'en concevez pourtant aucune défiance. C'est qu'un charme ordinaire a trop peu de pouvoir sur les spectres parlants qu'il faut vous faire voir. Entrons dedans ma grotte, afin que j'y prépare quelques charmes nouveaux,
pour un effet si rare. Quoi qui s'offre à nos yeux, n'en ayez point d'effroi. De ma grotte, surtout, ne sortez qu'après moi, sinon, vous êtes morts. Voyez déjà paraître, sous 2 fantômes vains, votre fils et son maître. Oh Dieu, je sens mon âme après lui s'envoler. Faites-lui du silence et l'écoutez parler. Quoi, monsieur? Vous rêvez? Et cette âme hautaine, après tant de beaux faits, semble être encore en peine? N'êtes-vous point lassé d'abattre des guerriers, et vous faut-il encore quelques nouveaux lauriers? Il est vrai que je rêve, et ne saurais résoudre lequel je dois des deux le premier mettre en poudre. Du grand Sophie de Perse, ou bien du grand Mogor. Et de grâce, monsieur, laissez-les vivre encore. Qu'ajouterait leur perte à votre renommée? D'ailleurs, quand auriez-vous rassemblé votre armée? Mon armée? Ah, poltron! Ah, traître! Pour leur mort, tu crois donc que ce bras ne soit pas assez fort? Le seul bruit de mon nom renverse les murailles, défait les escadrons et gagne les batailles. Mon courage, invaincu contre les empereurs, n'arme que la moitié de ses moindres fureurs. D'un seul commandement que je fais aux 3 parcs, je dépeuple l'état des plus heureux monarques. La foudre est mon canon, les destins mes soldats. Je couche d'un revers 1000 ennemis à bas. D'un souffle, je réduis leurs projets en fumée. Et tu m'oses parler cependant d'une armée? Tu n'auras plus l'honneur de voir un second Mars. Je vais t'assassiner d'un seul de mes regards, Veillac. Toutefois, je songe à ma maîtresse. Ce pensée m'adoucit. Va, ma colère cesse. Et ce petit archer qui dompte tous les dieux vient de chasser la mort qui logeait dans mes yeux. Regarde, j'ai quitté cette effroyable mine qui massacre, détruit, brise, brûle, extermine. Et pensant au bel œil qui tient ma liberté, je ne suis plus qu'amour, que grâce, que beauté. Oh Dieu! En un moment que tout vous est possible, je vous vois aussi beau que vous étiez terrible, et ne crois point d'objet si ferme en sa rigueur qu'il puisse constamment vous refuser son cœur. Je te le dis encore, ne sois plus en alarme. Quand je veux, j'épouvante, et quand je veux, je charme. Et selon qu'il me plaît, je remplis tour à tour les hommes de terreur et les femmes d'amour. Du temps que ma beauté m'était inséparable, leur persécution me rendait misérable. Je ne pouvais sortir sans les faire pâmer. 1000 mouraient par jour, à force de m'aimer. J'avais des rendez-vous de toutes les princesses. Les reines, à l'envi, mendiaient mes caresses. Celle d'Éthiopie,
et celles du Japon, dans leurs soupirs d'amour, ne mêlaient que mon nom. De passion pour moi, 2 sultanes troublèrent, 2 autres, pour me voir, du sérail s'échappèrent. J'en fus mal quelque temps avec le grand seigneur. Son mécontentement n'allait qu'à votre honneur. Ces pratiques nuisaient à mes desseins de guerre et pouvaient m'empêcher de conquérir la terre. D'ailleurs, j'en devins là. Et pour les arrêter, j'envoyai le destin dire à son Jupiter qu'il trouvât un moyen qui fit cesser les flammes et l'importunité dont m'accablaient les dames. Qu'autrement, ma colère irait dedans les cieux le dégradé soudain de l'empire des dieux et donnerait à Mars à gouverner sa foudre. La frayeur qu'il en eut le fit bientôt résoudre. Ce que je demandais fut prêt en un moment. Et depuis, je suis beau quand je veux seulement. Que j'aurais sans cela de poulets à vous rendre. De quel que ce soit, garde-toi bien d'en prendre. Sinon de... Tu m'entends? Que dit-elle de moi? Que vous êtes des cœurs et le charme et l'effroi, et que si quelque effet peut suivre vos promesses, son sort est plus heureux que celui des déesses. Écoute, en ce temps-là dont tantôt je parlais, les déesses aussi se rangeaient sous mes lois. Et je te veux conter une étrange aventure qui jeta du désordre en toute la nature, mais désordre aussi grand qu'on en voit arriver. Le soleil fut un jour sans se pouvoir lever. Et ce visible Dieu que tant de monde adore, pour marcher devant lui, ne trouvait point d'aurore. On la cherchait partout. Au lit du vieux Titon, dans les bois de Céphale, au palais de même nom. Et faute de trouver cette belle fourrière, le jour jusqu'à midi se passa sans lumière. Où pouvait être alors la reine des clartés? Au milieu de ma chambre, à m'offrir ses beautés. Elle y perdit son temps, elle y perdit ses larmes. Mon cœur fut insensible à ses plus puissants charmes. Et tout ce qu'elle obtint, pour son frivole amour, fut un ordre précis d'aller rendre le jour. Cet étrange accident me revient en mémoire. J'étais lors en Mexique où j'en appris l'histoire, et j'entendis conter que la Perse, en courroux, de l'affront de son Dieu, murmurait contre vous. J'en ouïs quelque chose, et je l'eusse puni. Mais j'étais engagé dans la Transylvanie, où ses ambassadeurs, qui vinrent l'excuser, à force de présents, me surent apaisés. Que la clémence est belle en un si grand courage. Contemple, mon ami, contemple ce visage. Tu vois un abrégé de toutes les vertus. D'un monde d'ennemis sous mes pieds abattus, dont la race est périe et la terre déserte, pas un qu'à son orgueil n'a jamais dû sa perte. Tous ceux qui font hommage à mes perfections conservent leurs états par leur submission. En Europe, où les rois sont d'une humeur civile, je ne leur rase point de château ni de ville, je les souffre régner. Mais chez les Africains, partout où j'ai trouvé des rois un peu trop vains, j'ai détruit les pays pour punir leurs monarques. Et leurs vastes déserts en sont de bonnes marques. Ces grands sables qu'à peine on passe sans horreur sont d'assez beaux effets de ma juste fureur. Revenons à l'amour. Voici votre maîtresse. Ce diable de rival l'accompagne sans cesse. Où vous retirez-vous? Ce fat n'est pas vaillant, mais il a quelque humeur qui le rend insolent. Peut-être qu'orgueilleux d'être avec cette belle, il serait assez vain pour me faire querelle. Ce serait bien courir lui-même à son malheur. Lorsque j'ai ma beauté, je n'ai point de valeur. Cessez d'être charmant et faites-vous terrible. Mais tu n'en prévois pas l'accident infaillible. Je ne saurais me faire effroyable à demi. Je tuerais ma maîtresse avec mon ennemi. Attendons en ce coin l'heure qui les sépare. Comme votre valeur, votre prudence est rare. Hélas, s'il est ainsi, quel malheur est le mien. Je soupire, j'endure et je n'avance rien. Et malgré les transports de mon amour extrême, vous ne voulez pas croire encore que je vous aime. Je ne sais pas, monsieur, de quoi vous me blâmez. Je me connais aimable et crois que vous m'aimez. Dans vos soupirs ardents, j'en vois trop d'apparence. Et quand bien de leur part j'aurais moins d'assurance,
Pour peu qu'un honnête homme ait vers moi de crédit, je lui fais la faveur de croire ce qu'il dit. Rendez-moi l'appareil, et puisqu'à votre flamme je ne déguise rien de ce que j'ai dans l'âme, faites-moi la faveur de croire sur ce point que bien que vous m'aimiez, je ne vous aime point. Cruel! Est-ce là donc ce que vos injustices ont réservé de prix à de si longs services? Et mon fidèle amour est-il si criminel qu'ils doivent être punis d'un mépris éternel? Nous donnons bien souvent de divers noms aux choses. Des épines pour moi, vous les nommez des roses. Ce que vous appelez service, affection, je l'appelle supplice et persécution. Chacun dans sa croyance également s'obstine. Vous pensez m'obliger d'un feu qui m'assassine, et ce que vous jugez digne du plus haut prix ne mérite à mon gré que haine et que mépris. N'avoir que du mépris pour des flammes si saintes, dont j'ai reçu du ciel les premières atteintes. Oui, le ciel, au moment qu'il me fit respirer, ne me donna du cœur que pour vous adorer. Mon âme vint au jour pleine de votre idée, avant que de vous voir vous l'avez possédée, et quand je me rendis à des regards si doux, je ne vous donnai rien qui ne fût tout à vous. Rien que l'ordre du ciel m'eût déjà fait tout vôtre. Le ciel m'eût fait plaisir d'en enrichir une autre. Il vous fit pour m'aimer et moi pour vous haïr. Gardons-nous bien tous deux de lui désobéir. Vous avez après tout bonne part à sa haine, ou d'un crime secret il vous livre à la peine, car je ne pense pas qu'il soit tourment égal au supplice d'aimer qui vous traite si mal. La grandeur de mes mots vous étant si connue, me refuserez-vous la pitié qui m'est due? Certes, j'en ai beaucoup, et vous plains d'autant plus que je vois ces tourments tout à fait superflus. Et n'avoir pour tout fruit qu'une longue souffrance, que l'incommode honneur d'une triste constance. Un père l'autorise. Et mon feu, maltraité, enfin, aura recours à son autorité. Ce n'est pas le moyen de trouver votre compte. Et d'un si beau dessein, vous n'aurez que la honte. J'espère voir pourtant, avant la fin du jour, ce que peut son vouloir au défaut de l'amour. Et moi j'espère voir, avant que le jour passe, un amant accablé de nouvelles disgrâces. Et quoi? Cette rigueur ne cessera jamais? Allez trouver mon père et me laissez en paix. Votre âme, au repentir de sa froideur passée, ne la veut point quitter sans être un peu forcée. J'y vais tout de ce pas, mais avec des serments que c'est pour obéir à vos commandements. Allez, continuez une vaine poursuite. Eh bien, dès qu'il m'a vu comme il a pris la fuite, m'a-t-il bien su quitter la place au même instant? Ce n'est pas honte à lui, les rois en font autant. Du moins si ce grand bruit qui court de vos merveilles n'a trompé mon esprit en frappant mes oreilles. Vous le pouvez bien croire. Et pour le témoigner, choisissez en quel lieu il vous plaît de régner. Ce bras, tout aussitôt, vous conquête un empire. J'en jure par lui-même. Et cela, c'est tout dire. Ne prodiguez pas tant ce bras toujours vainqueur. Je ne veux point régner que dessus votre cœur. Toute l'ambition que me donne ma flamme, c'est d'avoir pour sujet les désirs de votre âme. Ils vous sont tous acquis. Et pour vous faire voir que vous avez sur eux un absolu pouvoir, je n'écouterai plus cette humeur de conquête. Et laissant tous les rois leurs couronnes en tête, j'en prendrai seulement 2 ou 3 pour valets, qui viendront à genoux vous rendre mes poulets. L'éclat de tels suivants attirerait l'envie sur le rare bonheur où je coule ma vie. Le commerce discret de nos affections n'a besoin que de lui pour ses commissions. Vous avez, Dieu me sauve, un esprit à la mode. Vous trouvez comme moi la grandeur incommode. Les sceptres les plus beaux n'ont rien pour moi d'exquis. Je les rends aussitôt que je les ai conquis. Et me suis vu charmer quantité de princesses, sans que jamais mon cœur l'ait voulu pour maîtresse. Certes, en ce point seul je manque un peu de foi. Que vous ayez quitté des princesses pour moi, que vous leur refusiez un cœur dont je dispose. Je crois que la montagne en saura quelque chose. Viens ça. Lorsqu'en la Chine, en ce fameux tournoi, je donnai dans la vue aux 2 filles du roi, que te dit-on en cours de cette jalousie dont pour moi toutes 2 eurent l'âme saisie? Par vos mépris, enfin, l'une et l'autre mourut. J'étais lors en Égypte, où le bruit en courut, et ce fut en ce temps que la peur de vos armes fit nager le grand Caire en un fleuve de larmes. Vous veniez d'assommer 10 géants en un jour, vous aviez désolé les pays d'alentour,
rasé 15 châteaux, aplani 2 montagnes, fait passer par le feu villes, bourgs et campagnes, et défait vers Damas 100 000 combattants. Que tu remarques bien, et les lieux et les temps? Je l'avais oublié. Des faits si pleins de gloire vous peuvent-ils ainsi sortir de la mémoire? Trop pleine de lauriers remportés sur les rois, je ne la charge point de ses menus exploits. Monsieur, Que veux-tu, page? un courrier vous demande. D'où vient-il? De la part de la reine d'Islande. Ciel, qui sait comme quoi j'en suis persécuté? Un peu plus de repos, avec moins de beauté, fait qu'un si long mépris, enfin, la désabuse. Voyez ce que pour vous ce grand guerrier refuse. Je n'en puis plus douter. Il vous le disait bien. Elle m'a beau prier, non, je n'en ferai rien. Et quoi qu'un fol espoir ose encore lui promettre, je lui vais envoyer sa mort dans une lettre. Trouvez-le bon, ma reine, et souffrez cependant 1 heure d'entretien de ce cher confident qui, comme de ma vie, il sait toute l'histoire, vous fera voir sur qui vous avez la victoire. Tardez encore moins, et par ce prompt retour, je jugerai quel est envers moi votre amour. Jugez plutôt par là l'humeur du personnage. Ce page n'est chez lui que pour ce badinage, et venir d'heure en heure avertir sa grandeur d'un courrier, d'un agent ou d'un ambassadeur. Ce message me plaît bien plus qu'il ne lui semble. Il me défait d'un fou pour nous laisser ensemble. Ce discours favorable enhardira mes feux, à bien user d'un temps si propice à mes vœux. Que m'allez-vous conter? Que j'adore Isabelle, que je n'ai plus de cœur ni d'âme que pour elle, que ma vie... Épargnez ces propos superflus. Je les sais, je les crois, que voulez-vous de plus? Je néglige à vos yeux l'offre d'un diadème. Je dédaigne un rival, en un mot je vous aime. C'est au commencement des faibles passions à s'amuser encore aux protestations. Il suffit de nous voir au point où sont les nôtres. Un coup d'œil vaut pour vous tous les discours des autres. Dieu, qui l'eût jamais cru que mon sort rigoureux se rendît si facile à mon cœur amoureux? Banni de mon pays par la rigueur d'un père, sans support, sans amis, accablé de misère et réduit à flatter le caprice arrogant et les vaines humeurs d'un maître extravagant, ce pitoyable état de ma triste fortune n'a rien qui vous déplaise ou qui vous importune? Et d'un rival puissant, les biens et la grandeur obtiennent moins sur vous que ma sincère ardeur. C'est comme il faut choisir. Un amour véritable s'attache seulement à ce qu'il voit aimable. Qui regarde les biens ou la condition n'a qu'un amour avare ou plein d'ambition, et souille lâchement par ce mélange infâme les plus nobles désirs qu'enfante une belle âme. Je sais bien que mon père a d'autres sentiments, et mettra de l'obstacle à nos contentements. Mais l'amour sur mon cœur a pris trop de puissance pour écouter encore les lois de la naissance. Mon père peut beaucoup, mais bien moins que ma foi. Il a choisi pour lui, je veux choisir pour moi. Confus de voir donner à mon peu de mérite. Voici mon importun, souffrez que je l'évite. Que vous êtes heureux. Et quel malheur me suit? Ma maîtresse vous souffre et l'ingrate me fuit. Quelque goût qu'elle prenne en votre compagnie, sitôt que j'ai paru, mon abord la bannit. Sans avoir vu vos pas s'adresser en ce lieu, lasse de mes discours, elle m'a dit adieu. Lasse de vos discours? Votre humeur est trop bonne, et votre esprit trop beau pour ennuyer personne. Mais que lui contiez-vous qui put l'importuner? Des choses qu'aisément vous pouvez deviner. Les amours de mon maître, ou plutôt des sottises. Ses conquêtes en l'air, ses hautes entreprises... Voulez-vous m'obliger? Votre maître ni vous n'êtes pas gens tous deux à me rendre jaloux. Mais si vous ne pouvez arrêter ces saillies, divertissez ailleurs le cours de ces folies. Que craignez-vous de lui, dont tous les compliments ne parlent que de mort et de saccagement, qu'il batte, terrasse, brise, étrangle, brûle, assomme? Pour être son valet, je vous trouve honnête homme. Vous n'êtes point de taille à servir son dessein un fanfaron plus fou que son discours n'est vain.
Quoi qu'il en soit, depuis que je vous vois chez elle, toujours de plus en plus, je l'éprouve cruelle. Ou vous servez quelque autre, ou votre qualité laisse dans vos projets trop de témérité. Je vous tiens fort suspect de quelque haute adresse, que votre maître enfin fasse une autre maîtresse, ou, s'il ne peut quitter un entretien si doux, qu'il se serve du moins d'un autre que de vous. Ce n'est pas qu'après tout, les volontés d'un père qui sait ce que je suis ne terminent l'affaire. Mais purgez-moi l'esprit de ce petit souci, et si vous vous aimez, bannissez-vous d'ici. Car si je vous vois plus regarder cette porte, je sais comme traiter les gens de votre sorte. Me prenez-vous pour homme à nuire à votre feu? Ça implique de grâce, ou nous verrons beau jeu. Allez, c'est assez dit. Pour un léger ombrage, c'est trop indignement traiter un bon courage. Si le ciel en naissant ne m'a fait grand seigneur, il m'a fait le cœur ferme et sensible à l'honneur. Et je pourrais bien rendre un jour ce qu'on me prête. Quoi? Vous me menacez? Non, non. Je fais retraite. D'un si cruel affront, vous aurez peu de fruits, mais ce n'est pas ici qu'il faut faire du bruit. Ce bélitre insolent me fait encore bravade. À ce compte, monsieur, votre esprit est malade? Malade? Mon esprit? Oui, puisqu'il est jaloux du malheureux agent de ce prince des fous. Je sais ce que je suis et ce qu'est Isabelle, et il craint un peu qu'un valet me supplante auprès d'elle. Je ne puis toutefois souffrir sans quelque ennui le plaisir qu'elle prend à causer avec lui. C'est dénier ensemble et confesser la dette. Nomme, si tu le veux, ma boutade indiscrète, et trouve mes soupçons bien ou mal à propos. Je l'ai chassé d'ici pour me mettre en repos. En effet, qu'en est-il? Si j'ose vous le dire, ce n'est plus que pour lui qu'Isabelle soupire. Lise, que me dis-tu? Qu'il possède son cœur, que jamais feu naissant n'eurent tant de vigueur, qu'ils meurent l'un pour l'autre et n'ont qu'une pensée. Trop ingrate beauté, déloyale, insensée. Tu m'oses donc ainsi préférer un maraud? Ce rival orgueilleux le porte bien plus haut. Et je vous en veux faire entière confidence. Il se dit gentilhomme et riche. Ah, l'impudence! D'un père rigoureux fuyant l'autorité, il a couru longtemps d'un et d'autre côté. Enfin, manque d'argent peut-être, ou par caprice, de notre fier à bras. Il s'est mis au service, et sous ombre d'agir pour ses folles amours, il a su pratiquer de si rusés détours et charmer tellement cette pauvre abusée que vous en avez vu votre ardeur méprisée. Mais parlez à son père. Et bientôt son pouvoir remettra son esprit au terme du devoir. Je viens tout maintenant d'en tirer assurance de recevoir les fruits de ma persévérance. Et devant qu'il soit peu, nous en verrons les faits. Mais, écoute, il me faut obliger tout à fait. Où je puis vous servir, j'ose tout entreprendre. Peux-tu, dans leurs amours, me les faire surprendre? Il n'est rien plus aisé, peut-être dès ce soir. Adieu donc. Souviens-toi de me les faire voir. Cependant, prends ceci, seulement par avance. Que le galant alors soit frotté d'importance. Crois-moi qu'il se verra, pour te mieux contenter, chargé d'autant de bois qu'il en pourra porter. L'arrogant croit déjà tenir ville gagnée, mais il sera puni de m'avoir dédaigné. Parce qu'il est aimable, il fait le petit Dieu et ne veut s'adresser qu'aux filles de bon lieu. Je ne mérite pas l'honneur de ses caresses, vraiment. C'est pour son nez, il lui faut des maîtresses. Je ne suis que servante, et qu'est-il que valet? Si son visage est beau, le mien n'est pas trop laid. Il se dit riche et noble, et cela me fait rire, si loin de son pays, qui n'en peut autant dire? Qu'il le soit. Nous verrons ce soir si je le tiens danser sous le cotteret, sa noblesse et ses biens. Le cœur vous bat un peu? Je crains cette menace. Lise aime trop Clin d'Or pour causer sa disgrâce. Elle en est méprisée et cherche à se venger. Ne craignez point, l'amour la fera bien changer.
Apaisez vos soupirs et tarissez vos larmes. Contre ma volonté, ce sont de faibles armes. Mon cœur, quoique sensible à toutes vos douleurs, écoute la raison et néglige vos pleurs. Je sais ce qu'il vous faut beaucoup mieux que vous-même. Vous dédaignez Adraste à cause que je l'aime. Et parce qu'il me plaît d'en faire votre époux, votre orgueil n'y voit rien qui soit digne de vous. Quoi manque-t-il de bien, de cœur ou de noblesse? En est-ce le visage ou l'esprit qui vous blesse? Il vous fait trop d'honneur. Je sais qu'il est parfait et que je réponds mal à l'honneur qu'il me fait. Mais si votre bonté me permet en ma cause, pour me justifier de dire quelque chose, par un secret instinct que je ne puis nommer, j'en fais beaucoup d'état et ne le puis aimer. Souvent, je ne sais quoi que le ciel nous inspire, soulève tout le cœur contre ce qu'on désire, et ne nous laisse pas en état d'obéir quand on choisit pour nous ce qu'il nous fait haïr. Il attache ici-bas avec des sympathies les âmes que son ordre a là-haut assorties. On n'en saurait unir sans ses avis secrets, et cette chaîne manque ou manque ses décrets. Aller contre les lois de cette providence, c'est le prendre à partie, et blâmer sa prudence, l'attaquer en rebelle et s'exposer aux coups des plus âpres malheurs qui suivent son courroux. Insolente! Est-ce ainsi que l'on se justifie? Quel maître vous apprend cette philosophie? Vous en savez beaucoup, mais tout votre savoir ne m'empêchera pas d'user de mon pouvoir. Si le ciel, pour mon choix, vous donne tant de haine, vous a-t-il mis en feu pour ce grand capitaine? Ce guerrier valeureux vous tient-il dans ses fers et vous a-t-il dompté avec tout l'univers? Ce fanfaron doit-il relever ma famille? Et de grâce, monsieur, traitez mieux votre fille. Quel sujet donc vous porte à me désobéir? Mon heure et mon repos que je ne puis trahir. Ce que vous appelez un heureux hyménée n'est pour moi qu'un enfer si j'y suis condamné. Ah, qu'il en est encore de mieux fait que vous qui se voudrez bien voir dans un enfer si doux. Après tout, je le veux. Cédez à ma puissance. Faites un autre essai de mon obéissance. Ne me répliquez plus quand j'ai dit « je le veux ». Rentrez. C'est désormais trop contesté, nous deux. Qu'à présent la jeunesse a d'étranges manies. Les règles du devoir lui sont des tyrannies et les droits les plus saints deviennent impuissants contre cette fierté qu'il attache à son sens. Telle est l'humeur du sexe. Il aime à contredire, rejette obstinément le joug de notre empire, ne suit que son caprice en ses affections et n'est jamais d'accord de nos élections. N'espère pas pourtant, aveugle et sans cervelle, que ma prudence cède à ton esprit rebelle. Mais ce fou viendra-t-il toujours m'embarrasser? Par force ou par adresse, il me faut le chasser. Ne doit-on pas avoir pitié de ma fortune? Le grand vizir, encore? De nouveau, m'importune. Le Tartare, d'ailleurs, m'appelle à son secours. Narsingh et Calicut m'empressent tous les jours. Si je ne les refuse, il me faut mettre en 4. Pour moi, je suis d'avis que vous les laissiez battre. Vous employez trop mal vos invincibles coups si pour en servir un, vous faisiez 3 jaloux. Tu dis bien. C'est assez de telle courtoisie. Je ne veux qu'en amour donner des jalousies. Oh! Monsieur, excusez si, faute de vous voir, bien que si près de vous, je manquais au devoir. Mais quelle émotion paraît sur ce visage? Où sont vos ennemis? Que j'en fasse carnage? Monsieur, grâce aux dieux, je n'ai point d'ennemis. Mais grâce à ce bras, qui vous les a soumis. C'est une grâce encore que j'avais ignorée. Depuis que ma faveur pour vous s'est déclarée, ils sont tous morts de peur, ou n'ont osé branler. C'est ailleurs maintenant qu'il vous faut signaler. Il fait beau voir ce bras plus craint que le tonnerre demeurer si paisible en un temps plein de guerre. Et c'est pour acquérir un nom bien relevé d'être dans une ville à battre le pavé. Chacun croit votre gloire à faux titres usurpés, et vous ne passez plus que pour traîneur d'épée. Ah! Ventre! Il est tout vrai que vous avez raison, mais le moyen d'aller, si je suis en prison,
Isabelle m'arrête. Et ses yeux pleins de charme ont captivé mon cœur et suspendu mes armes. Si rien que son sujet ne vous tient arrêté, faites votre équipage en toute liberté. Elle n'est pas pour vous. N'en soyez point en peine. Ventre, que dites-vous? Je la veux faire reine. Je ne suis pas d'humeur à rire tant de fois du grotesque récit de vos rares exploits. La sottise ne plaît qu'alors qu'elle est nouvelle. En un mot, faites reine une autre qu'Isabelle, si pour l'entretenir vous venez plus ici. Il a perdu le sens de me parler ainsi. Pauvre homme, sais-tu bien que mon nom effroyable met le grand Turc en fuite et fait trembler le diable? Que pour t'anéantir, je ne veux qu'un moment. J'ai chez moi des valets à mon commandement qui, n'ayant pas l'esprit de faire des bravades, répondraient de la main à vos rodomontades. Dis-lui ce que j'ai fait en 1000 et 1000 lieues. Adieu, modérez-vous. Il vous en prendra mieux. Bien que je ne sois pas de ceux qui vous haïssent, j'ai le sang un peu chaud et mes gens m'obéissent. Respect de ma maîtresse. Incommode vertu, tirant de ma vaillance, à quoi me réduis-tu? Que les jus sans rivaux en la place d'un père sur qui sont offensés laissez choir ma colère. Visible démon, vieux spectre décharné, vrai suppôt de Satan, médaille de damné, tu m'oses donc bannir? Et même avec menace? Moi? De qui tous les rois briguent les bonnes grâces? Tandis qu'il est dehors, allez dès aujourd'hui causer de vos amours et vous moquer de lui. Cas d'idiot! Ces valets feraient quelque insolence. Se faire a trop de quoi dompter leur violence. Oui, mais les feux qu'ils jettent, en sortant de prison, auraient en un moment embrasé la maison, dévoré tout à l'heure ardoises des gouttières, faites lattes, chevrons montant, courbes, filières, entretoises, sommiers, colonnes, soliveaux, parnes, sol, appui, jambage, traveteau, porte, grille, verrou, serrure, tuiles, pierre, plomb, fer, plâtre, ciment, peinture, marbre, verre, cave, puits, cour, perron, salle, chambre, grenier, office, cabinet, terrasse, escalier. Juge un peu quel désordre. Aux yeux de ma charmeuse, ces feux étoufferaient son ardeur amoureuse. Va lui parler pour moi. Toi qui n'es pas vaillant, tu puniras à moins un valet insolent. C'est m'exposer. Adieu! Je vais ouvrir la porte et crains que, sans respect, cette canaille sorte. Le souverain poltron, à qui, pour faire peur, il ne faut qu'une feuille, une ombre, une vapeur. Un vieillard le maltraite, il fuit pour une fille et tremble à tout moment de crainte qu'on l'étrille. Lise, que ton abord doit être dangereux. Il donne l'épouvante à ce cœur généreux, cet unique vaillant, la fleur des capitaines, qui dompte autant de rois qu'il captive de reines. Mon visage est ainsi malheureux en attrait. D'autres charment de loin, le mien fait peur de près. S'il fait peur à des fous, il charme les plus sages. Il n'est pas quantité de semblables visages. Si l'on brûle pour toi, ce n'est pas sans sujet. Je ne connus jamais un si gentil objet. L'esprit beau, prompt, accord, l'humeur un peu railleuse, l'embonpoint ravissant, la taille avantageuse, les yeux doux, le teint vif et les traits délicats. Qui serait le brutal qui ne t'aimerait pas? De grâce. Et depuis quand me trouvez-vous si belle? Voyez bien, je suis Lise et non pas Isabelle. Vous partagez, vous deux, mes inclinations. J'adore sa fortune et tes perfections. Vous en embrassez trop. C'est assez pour vous d'une. Et mes perfections cèdent à sa fortune. Quelque effort que je fasse à lui donner ma foi, penses-tu qu'en effet je l'aime plus que toi? L'amour et l'hyménée ont diverses méthodes. L'un court au plus aimable et l'autre au plus commode. Je suis dans la misère et tu n'as point de bien. Un rien s'ajuste mal avec un autre rien. Et malgré les douceurs que l'amour y déploie, deux malheureux, ensemble, ont toujours courte joie. Ainsi, j'aspire ailleurs pour vaincre mon malheur. Mais je ne puis te voir sans un peu de douleur.
sans qu'un soupir échappe à ce cœur qui murmure de ce qu'à mes désirs ma raison fait d'injure. À tes moindres coups d'œil, je me laisse charmer. Oh, que je t'aimerais s'il ne fallait qu'aimer, et que tu me plairais s'il ne fallait que plaire. Que vous auriez d'esprit si vous saviez vous taire, ou remettre, du moins, en quelque autre saison, à montrer tant d'amour avec tant de raison. Le grand trésor pour moi qu'un amoureux si sage, qui par compassion n'ose me rendre hommage et porte ses désirs à des parties meilleures, de peur de m'accabler sous nos communs malheurs. Je n'oublierai jamais de si rares mérites. Allez, continuez cependant vos visites. Que j'aurais avec toi l'esprit bien plus content. Ma maîtresse, là-haut est seule et vous attend. Tu me chasses ainsi? Non, mais je vous envoie au lieu où vous aurez une plus longue joie. Que même tes dédains me semblent gracieux. Oh, que vous prodiguez un temps si précieux. Allez. Souviens-toi donc que si j'en aime une autre... C'est de peur d'ajouter ma misère à la vôtre. Je vous l'ai déjà dit, je ne l'oublierai pas. Adieu. Ta raillerie a pour moi tant d'appât que mon cœur à tes yeux de plus en plus s'engage. Et je t'aimerais trop à tarder davantage. L'ingrat. Il trouve enfin mon visage charmant, et pour se divertir, il contrefait l'amant. Qui néglige mes feux, même par raillerie, me prend pour le jouet de sa galanterie, et par un libre aveu de me voler sa foi, me jure qu'il m'adore et ne veut point de moi. Aime en tout lieu, perfide, et partage ton âme. Choisis qui tu voudras pour maîtresse ou pour femme. Donne à tes intérêts, aménager tes vœux, mais ne crois plus tromper aucune de nous deux. Isabelle vaut mieux qu'un amour politique, et je vaux mieux qu'un cœur où cet amour s'applique. J'ai raillé, comme toi, mais c'était seulement pour ne t'avertir pas de mon ressentiment. Qui produit son éclat que de la défiance. Qui cache sa colère, assure sa vengeance. Et ma feinte douceur prépare beaucoup mieux ce piège où tu vas choir, et bientôt à mes yeux. Toutefois, qu'as-tu fait qui te rende coupable? Pour chercher sa fortune, est-on si punissable? Tu m'aimes, mais le bien te fait être inconstant. Au siècle où nous vivons, qui n'en ferait autant? Oublions des mépris, où par force il s'excite, et laissons-le jouir du bonheur qu'il mérite. S'il m'aime, il se punit en m'osant dédaigner. Et si je l'aime encore, je le dois épargner. Dieu, à quoi me réduit ma folle inquiétude de vouloir faire grâce à tant d'ingratitude? Digne soif de vengeance, à quoi m'exposez-vous de laisser affaiblir un si juste courroux? Il m'aime, et de mes yeux, je m'en vois mépriser. Je l'aime et ne lui sers que d'objet de risée. Silence, amour, silence. Il est temps de punir. J'en ai donné ma foi. Laisse-moi la tenir, puisque ton faux espoir ne fait qu'aigrir ma peine, fais céder tes douceurs à celle de la haine. Il est temps, quand mon cœur, elle règne à son tour, et l'amour outragé ne doit plus être amour. Les voilà, sauvons-nous. Non, je ne vois personne. Avançons hardiment. Tout le corps me frissonne. Je les entends. Fuyons! Le vent faisait ce bruit? Marchons sous la faveur des ombres de la nuit. Vieux rêveur, malgré toi, j'attends ici ma reine. Ces diables de valets me mettent bien en peine. De 2000 ans et plus, je ne tremblais si fort. C'est trop me hasarder. S'ils sortent, je suis mort, car j'aime mieux mourir que leur donner bataille et profaner mon bras contre cette canaille. Que le courage expose à d'étranges dangers. Toutefois, en tout cas, je suis des plus légers. S'il ne faut que courir, leur attente est dupée. J'ai le pied pour le moins aussi bon que l'épée.
de bon, je les vois. C'est fait. Il faut mourir. J'ai le corps si glacé que je ne puis courir. Destin, qu'à ma valeur, tu te montres contraire. C'est ma reine elle-même, avec mon secrétaire. Tout mon corps se déglace. Écoutons leur discours et voyons son adresse à traiter mes amours. Tout se prépare mal du côté de mon père. Je ne le vis jamais d'une humeur si sévère. Il ne souffrira plus, votre maître, ni vous. Votre rival, d'ailleurs, est devenu jaloux. C'est par cette raison que je vous fais descendre. Dedans mon cabinet, il pourrait nous surprendre. Ici, nous parlerons en plus de sûreté. Vous pourrez vous couler d'un et d'autre côté, et si quelqu'un survient, ma retraite est ouverte. C'est trop prendre de soin pour empêcher ma perte. Je n'en puis prendre trop pour assurer un bien, sans qui tous autres biens à mes yeux ne sont rien. Un bien qui vaut pour moi la terre tout entière, et pour qui seul, enfin, j'aime avoir la lumière. Un rival par mon père attaque en vain ma foi. Votre amour seul a droit de triompher de moi. Des discours de tous deux, je suis persécutée. Mais pour vous, je me plais à me voir maltraitée. Et des plus grands malheurs, je bénirais les coups si ma fidélité les endurait pour vous. Vous me rendez confus, et mon âme ravie ne vous peut en revanche offrir rien que ma vie. Mon sang est le seul bien qui me reste en ces lieux, trop heureux de le perdre en servant vos beaux yeux. Mais si mon astre un jour, changeant son influence, me donne un accès libre au lieu de ma naissance, vous verrez que ce choix n'est pas fort inégal, et que tout balancé, je vaux bien mon rival. Mais, avec ces douceurs, permettez-moi de craindre qu'un père et ce rival ne veuillent vous contraindre. N'en ayez point d'alarme, et croyez qu'en ce cas, l'un aura moins d'effet que l'autre n'a d'appât. Je ne vous dirai point où je suis résolu. Il suffit que sur moi je me rends absolu. Ainsi, tous les projets sont des projets en l'air. Ainsi... Je n'en puis plus, il est temps de parler. Dieu, on nous écoutait. C'est notre capitaine. Je vais bien l'apaiser, n'en soyez pas en peine. Ah, traître! Parlez bas! Ces valets. Eh bien, quoi? Ils fondront tout à l'heure, et sur vous, et sur moi. Viens ça. Tu sais ton crime, et qu'à l'objet que j'aime, loin de parler pour moi, tu parlais pour toi-même. Oui. Pour me rendre heureux, j'ai fait quelques efforts. Je te donne le choix de 3 ou 4 morts. Je vais, d'un coup de poing, te briser comme verre, ou t'enfoncer tout vif au centre de la terre, ou te fendre en 10 parts, d'un seul coup de revers, ou te jeter si haut au-dessus des éclairs que tu sois dévoré des feux élémentaires. Choisis donc promptement, et pense à tes affaires. Vous-même, choisissez. Quel choix proposes-tu? De fuir en diligence ou bien d'être battu. Me menacer encore? Ah, ventre! Quelle audace! Au lieu d'être à genoux et d'implorer ma grâce, il a donné le mot, ces valets vont sortir. Je m'en vais commander au maire de t'engloutir. Sans vous chercher si loin un si grand cimetière, je vous vais de ce pas jeter dans la rivière. Ils sont d'intelligence. Oh, tête! Point de bruit. J'ai déjà massacré 10 hommes en cette nuit, et si vous me fâchez, vous en croîtrez le nombre. Quel idiot! Ce coquin a marché dans mon ombre. Il s'est fait tout vaillant d'avoir suivi mes pas. S'il avait du respect, j'en voudrais faire cas. Écoute, je suis bon. Et ce serait dommage de priver l'univers d'un homme de courage. Demande-moi pardon, et cesse par tes feux de profaner l'objet digne seul de mes vœux. Tu connais ma valeur, éprouve ma clémence. Plutôt, si votre amour a tant de véhémence, faisons 2 coups d'épée au nom de sa beauté. Parbleu, tu m'as ravi de générosité. Va, pour la conquérir, n'use plus d'artifice. Je te la veux donner pour prix de tes services. Plains-toi dorénavant d'avoir un maître ingrat. À ce rare présent, d'aise le cœur me bat. Protecteur des grands rois, guerrier trop magnanime, puisse tout l'univers bruire de votre estime.
Je rends grâces au ciel de ce qu'il a permis qu'à la fin sans combat je vous vois bons amis. Ne pensez plus, ma reine, à l'honneur que ma flamme vous devez faire un jour de vous prendre pour femme. Pour quelque occasion, j'ai changé de dessein, mais je vous veux donner un homme de ma main. Faites-en de l'État. Il est vaillant lui-même, il commandait sous moi. Pour vous plaire, je l'aime. Mais il faut du silence à notre affection. Je vous promets silence et ma protection. Avouez-vous de moi par tous les coins du monde. Je suis craint à l'égal sur la terre et sur l'onde. Allez, vivez content sous une même loi. Pour vous mieux obéir, je lui donne ma foi. Commandez que sa foi de quelque effet suivi. Cet insolent discours te coûtera la vie, suborneur. Ils ont pris mon courage en défaut. Cette porte est ouverte. Allons gagner le haut. Traître qui te fait fort d'une troupe brigande, je te choisirai bien au milieu de la bande. Dieu! Adraste est blessé. Courez au médecin. Vous autres, cependant, arrêtez l'assassin. Ah! Ciel, je cède au nombre. Adieu, chère Isabelle. Je tombe au précipice où mon destin m'appelle. C'en est fait. Emportez ce corps à la maison. Et vous, conduisez tôt ce traître à la prison. Hélas, mon fils est mort. Que vous avez d'alarme? Ne lui refusez point le secours de vos charmes. Un peu de patience, et sans un tel secours, vous le verrez bientôt heureux en ses amours. Enfin le terme approche. Un jugement inique doit abuser demain d'un pouvoir tyrannique. À son propre assassin immoler mon amant, et faire une vengeance au lieu d'un châtiment. Par un décret injuste autant comme sévère, demain doit triompher la haine de mon père, la faveur du pays, la qualité du mort, le malheur d'Isabelle et la rigueur du sort. Hélas, que d'ennemis et de quelle puissance! Contre le faible appui que donne l'innocence, contre un pauvre inconnu, de qui tout le forfait de m'avoir aimé, et d'être trop parfait. Oui, clin d'or, tes vertus et ton feu légitime t'ayant acquis mon cœur, ont fait aussi ton crime. Mais en vain après toi l'on me laisse le jour. Je veux perdre la vie en perdant mon amour. Prononçant ton arrêt, c'est de moi qu'on dispose. Je veux suivre ta mort puisque j'en suis la cause, et le même moment verra par deux trépas nos esprits amoureux se rejoindre là-bas. Ainsi, Père inhumain, ta cruauté déçue, de nos saintes ardeurs verra l'heureuse issue. Et si ma perte alors fait naître tes douleurs, auprès de mon amant je rirai de tes pleurs. Ce qu'un remords cuisant te coûtera de larmes, d'un si doux entretien augmentera les charmes. Mon ombre chaque jour viendra t'épouvanter, s'attacher à tes pas dans l'horreur des ténèbres,
présenter à tes yeux 1000 images funèbres, jeter dans ton esprit un éternel effroi, te reprocher ma mort, t'appeler après moi, accabler de malheur ta languissante vie et te réduire au point de me porter en vie. Enfin... Quoi? Chacun dort et vous êtes ici? Je vous jure, monsieur en est en grand souci. Quand on n'a plus d'espoir, Lise, on n'a plus de crainte. Je trouve des douceurs à faire ici ma plainte. Ici, je vis Clindor pour la dernière fois. Ce lieu me redit mieux les accents de sa voix et remet plus avant mon âme éperdue l'aimable souvenir d'une si chère vue. Que vous prenez de peine à grossir vos ennuis. Que veux-tu que je fasse en l'état où je suis? De 2 amants parfaits dont vous étiez servis, l'un doit mourir demain, l'autre est déjà sans vie. Sans perdre plus de temps à soupirer pour eux, il en faut trouver un qui les vaille tous deux. De quel front oses-tu me tenir ces paroles? Quel fruit espérez-vous de vos douleurs frivoles? Pensez-vous, pour pleurer et ternir vos appâts, rappeler votre amant des portes du trépas? Songez plutôt à faire une illustre conquête. Je sais, pour vos liens, une âme toute prête, un homme incomparable. Ôte-toi de mes yeux. Le meilleur jugement ne choisirait pas mieux. Pour croître mes douleurs, faut-il que je te voie? Et faut-il qu'à vos yeux, je déguise ma joie? D'où te vient cette joie ainsi hors de saison? Quand je vous l'aurais dit, jugez si j'ai raison. Oh, ne me conte rien. Mais l'affaire vous touche. Parle-moi de Clindor, où n'ouvre point la bouche. Ma belle humeur, qui rit au milieu des malheurs, fait plus en ce moment qu'un siècle de vos pleurs. Elle a sauvé Clindor. Sauvé Clindor? Lui-même. Jugez après cela comme quoi je vous aime. Et de grâce, où faut-il que j'aille le trouver? Je n'ai que commencé. C'est à vous d'achever. Oh, Lise. Tout de bon. Seriez-vous pour le suivre? Si je suivais celui sans qui je ne puis vivre? Lise, si ton esprit ne le tire des fers, je l'accompagnerai jusque dans les enfers. Va, ne demande plus si je suivrai sa fuite. Puisqu'à ce beau dessein l'amour vous a réduite, écoutez où j'en suis, et secondez mes coups. Si votre amant n'échappe, il ne tiendra qu'à vous. La prison est tout proche. Eh bien? Ce voisinage, au frère du concierge, a fait voir mon visage. Et comme c'est tout un de me voir et m'aimer, le pauvre malheureux s'en est laissé charmer. Je n'en avais rien su. J'en avais tant de honte que je mourrais de peur qu'on vous en fît le compte. Mais, depuis 4 jours, votre amant arrêté a fait que l'allant voir, je l'ai mieux écouté. Des yeux et du discours flattant son espérance d'un mutuel amour, j'ai formé l'apparence. Quand on aime une fois et qu'on se croit aimé, on fait tout pour l'objet dont on est enflammé. Par là, j'ai sur son âme assuré mon empire et l'ai mise en état de ne m'oser dédire. Quand il n'a plus douté de mon affection, j'ai fondé mes refus sur sa condition, et lui, pour m'obliger, jurait de s'y déplaire. Mais que malaisément il s'en pouvait défaire. Que les clés des prisons qu'il gardait aujourd'hui étaient le plus grand bien de son frère et de lui. Moi, de dire soudain que sa bonne fortune ne lui pouvait offrir d'heures plus opportunes. Que pour se faire riche et pour me posséder, il n'avait seulement qu'à s'en accommoder. Qu'il tenait dans les fers, un seigneur de Bretagne déguisé sous le nom du sieur de la montagne, qu'il fallait le sauver et le suivre chez lui, qu'il nous ferait du bien et serait notre appui. Il demeure étonné, je le presse, il s'excuse, il me parle d'amour, et moi je le refuse, je le quitte en colère, il me suit tout confus, me fait nouvelle excuse et moi nouveau refus. Mais enfin... J'y retourne et le trouve fort triste. Je le juge ébranlé, je l'attaque, il résiste. Ce matin, en un mot, le péril est pressant. Et je dis, tu peux tout. Et ton frère est absent. Mais il faut de l'argent pour un si long voyage, m'a-t-il dit. Il en faut pour faire l'équipage. Ce cavalier en manque. Oh, Lise, tu devais lui faire offre aussitôt de tout ce que j'avais. Perles, bagues, habits. J'ai bien fait davantage. J'ai dit qu'à vos beautés ce captif rend hommage, que vous l'aimez de même et fuirez avec nous. Ce mot me l'a rendu si traitable et si doux que j'ai bien reconnu qu'un peu de jalousie touchant votre Clindor brouillait sa fantaisie et que tous ces détours provenaient seulement d'une vaine frayeur qui ne fut mon amant. Il est parti soudain après votre amour su, a trouvé tout aisé, m'en a promis l'issue et vous mande par moi qu'environ à minuit vous soyez toute prête à déloger sans bruit. Que tu me rends heureuse. Ajoutez-y de grâce qu'accepter un mari pour qui je suis de glace, c'est me sacrifier à vos contentements. Aussi. Je ne veux point de vos remerciements. Allez ployer bagages. Et pour grossir la somme, joignez à vos bijoux les écus du bonhomme. Je vous vends ces trésors, mais à fort bon marché, j'ai dérobé ses clés.
depuis qu'il est couché. Je vous les livre. Allons-y travailler ensemble. Passez-vous de mon aide. Et quoi, le cœur te tremble? Non. Mais c'est un secret tout propre à l'éveiller. Nous ne nous garderions jamais de babiller. Folle, tu ris toujours. De peur d'une surprise, je dois attendre ici le chef de l'entreprise. S'il tardait à la rue, il serait reconnu. Nous vous irons trouver dès qu'il sera venu. C'est là, sans raillerie. Adieu donc. Je te laisse et consens que tu sois aujourd'hui la maîtresse. C'est du moins. Fais bon guet. Vous, faites bon butin. Ainsi, clin d'or, je fais moi seul ton destin. Des fers où je t'ai mis, c'est moi qui te délivre. Et te puis à mon choix faire mourir ou vivre. On me vengeait de toi par-delà mes désirs. Je n'avais de dessein que contre tes plaisirs. Ton sort, trop rigoureux, m'a fait changer d'envie. Je te veux assurer tes plaisirs et ta vie. Et mon amour éteint, te voyant en danger, renaît pour m'avertir que c'est trop me venger. J'espère aussi, clin d'or, que pour reconnaissance de ton ingrat amour étouffant la licence... Quoi? Chez nous? Et de nuit? L'autre jour... Qu'est-ce ceci? L'autre jour, est-il temps que je vous trouve ici? C'est ce grand capitaine? Où s'est-il laissé prendre? En montant l'escalier, je l'en ai vu descendre. L'autre jour, au défaut de mon affection, j'assurais vos appas de ma protection. Après? On vint ici faire une brouillerie, vous rentrâtes, voyant cette forfanterie, et pour vous protéger, je vous suivis soudain. Votre valeur prit lors un généreux dessein. Depuis? Pour conserver une dame si belle, au plus haut du logis, j'ai fait la sentinelle. Sans sortir? Sans sortir. C'est-à-dire, en 2 mots, que la peur l'enfermait dans la chambre au fagot. La peur? Oui, vous tremblez. La vôtre est sans égale. Parce qu'elle a bon pas, j'en fais mon bucéphale. Lorsque je la domptai, je lui fis cette loi. Et depuis, quand je marche, elle tremble sous moi. Votre caprice est rare à choisir des montures. C'est pour aller plus vite aux grandes aventures. Vous en exploitez bien. Mais changeons de discours. Vous avez demeuré là-dedans 4 jours? 4 jours. Et vécu? De nectar, d'ambroisie. Je crois que cette viande aisément rassasie. Aucunement. Enfin, vous étiez descendu? Pour faire qu'un amant en vos bras fût rendu, pour rompre sa prison, en fracasser les portes et briser en morceaux ses chaînes les plus fortes. Avouez franchement que, pressé de la faim, vous veniez bien plutôt faire la guerre au pain. L'un et l'autre, parbleu. Cette ambroisie est fade. J'en eus au bout d'un jour l'estomac tout malade. C'est un mets délicat et de peu de soutien, à moins que d'être un dieu, l'on n'en vivrait pas bien. Il cause 1000 mots, et dès lors qu'il entre, il allonge les dents et rétrécit le ventre. Enfin, c'est un ragoût qui ne vous plaisait pas. Quitte pour chaque nuit faire 2 tours en bas, et là, m'accommodant des reliefs de cuisine, mêler la viande humaine avec la divine. Vous aviez après tout dessein de nous voler. Vous-même, après tout, m'osez-vous quereller? Si je laisse une fois échapper ma colère... Lise, fais-moi sortir les valets de mon père. Un sot les attendrait. Vous ne le tenez pas? Il nous avait bien dit que la peur a bon pas. Vous n'avez cependant rien fait, ou peu de choses. Rien du tout. Que veux-tu, sa rencontre est en cause. Mais vous n'aviez alors qu'à le laisser aller. Mais il m'a reconnu et m'est venu parler. Moi qui seule et de nuit craignais son insolence, et beaucoup plus encore de troubler le silence, j'ai cru pour m'en défaire et m'ôter de soucis que le meilleur était de la mener ici. Vois, quand j'ai ton secours, que je me tiens vaillante, puisque j'ose affronter cette humeur violente. J'en ai ri comme vous, mais non sans murmurer, c'est bien du temps perdu. Je vais le réparer. Voici le conducteur de notre intelligence. Sachez auparavant toute sa diligence. Eh bien, mon grand ami, braverons-nous le sort? Et viens-tu m'apporter ou la vie ou la mort? Ce n'est plus qu'en toi seul que mon espoir se fonde. Bannissez vos frayeurs. Tout va le mieux du monde, il ne faut que partir. J'ai des chevaux tout prêts, et vous pourrez bientôt vous moquer des arrêts. Je te dois regarder comme un dieu tutélaire, et ne sais point pour toi d'assez digne salaire. Voici le prix unique où tout mon cœur prétend. Lise, il faut te résoudre à le rendre content. Oui, mais tout son après nous est fort inutile. Comment ouvrirons-nous les portes de la ville? On nous tient des chevaux en main sûre, au faubourg. Et je sais un vieux mur qui tombe tous les jours. Nous pourrons aisément sortir par ces ruines.
Ah, que je me trouvais sur d'étranges épines. Mais il faut se hâter. Nous partirons soudain. Viens nous aider là-haut à faire notre main. Aimable souvenir de mes chères délices qu'on va bientôt changer en d'infâmes supplices, que malgré les horreurs de ce mortel effroi, vos charmants entretiens ont de douceur pour moi. Ne m'abandonnez point, soyez-moi plus fidèle que les rigueurs du sort ne se montrent cruelles. Et lorsque du trépas les plus noires couleurs viendront à mon esprit figurer mes malheurs, figurez aussitôt à mon âme interdite combien je fus heureux par-delà mon mérite. Lorsque je me plaindrai de leur sévérité, redites-moi l'excès de ma témérité. Que d'un si haut dessein ma fortune incapable rendait ma flamme injuste et mon espoir coupable. Que je fus criminel quand je devins amant et que ma mort en est le juste châtiment. Quel bonheur m'accompagne à la fin de ma vie. Isabelle, je meurs pour vous avoir servi. Et de quelque tranchant que je souffre les coups, je meurs trop glorieux puisque je meurs pour vous. Hélas, que je me flatte et que j'ai d'artifice à me dissimuler la honte d'un supplice. En est-il de plus grand que de quitter ces yeux dont le fatal amour me rend si glorieux? L'ombre d'un meurtrier creuse ici ma ruine. Il succomba vivant, et mort il m'assassine. Son nom fait contre moi ce que n'a pu son bras. 1000 assassins nouveaux naissent de son trépas, et je vois de son sang, fécond en perfidie, s'élever contre moi des âmes plus hardies, de qui les passions, s'armant d'autorité, font un meurtre public avec impunité. Demain de mon courage on doit faire un grand crime, donner au déloyal ma tête pour victime. Et tous, pour le pays, prennent tant d'intérêt qu'il ne m'est pas permis de douter de l'arrêt. Ainsi, de tous côtés, ma perte était certaine. J'ai repoussé la mort, je la reçois pour peine. D'un péril évité, je tombe en un nouveau, et des mains d'un rival en celles d'un bourreau. Je frémis à penser à ma triste aventure, dans le sein du repos, je suis à la torture. Au milieu de la nuit et du temps du sommeil, je vois de mon trépas le honteux appareil. J'en ai devant les yeux les funestes ministres. On me lit du Sénat les mandements sinistres. Je sors, les fers aux pieds, j'entends déjà le bruit de l'amas insolent d'un peuple qui me suit. Je vois le lieu fatal où ma mort se prépare. Là, mon esprit se trouble et ma raison s'égare. Je ne découvre rien qui m'ose secourir, et la peur de la mort me fait déjà mourir. Isabelle, toi seul, en réveillant ma flamme, dissipe ces terreurs et rassure mon âme. Et sitôt que je pense à tes divins attraits, je vois s'évanouir ces infâmes portraits. Quelques rudes assauts que le malheur me livre. Garde mon souvenir, et je croirai revivre. Mais d'où vient que de nuit on ouvre ma prison? Ami, que viens-tu faire ici hors de saison? Les juges assemblés pour punir votre audace, mus de compassion, enfin vous ont fait grâce. M'ont fait grâce? Bon Dieu! Oui, vous mourrez de nuit. De leur compassion, est-ce là tout le fruit? Que de cette faveur vous tenez peu de compte. D'un supplice public, c'est vous sauver la honte. Quel encens puis-je offrir au maître de mon sort, dont l'arrêt me fait grâce et m'envoie à la mort? Il la faut recevoir avec meilleur visage. Fais ton office, ami, sans causer davantage. Une troupe d'archers, là dehors, vous attend. Peut-être, en les voyant, serez-vous plus content. Élise, nous l'allons voir. Que vous êtes ravie. Ne le serais-je point de recevoir la vie? Son destin et le mien prennent un même cours, et je mourrais du coup qui trancherait ses jours. Monsieur, connaissez-vous beaucoup d'archers semblables? Ah, madame, est-ce vous? Surprises adorables!
Trompeur trop obligeant, tu disais bien vraiment que je mourrais de nuit, mais de contentement. Clin d'or. Ne perdons point de temps à ces caresses. Nous aurons tout loisir de flatter nos maîtresses. Quoi? Lise est dans la sienne? Écoutez le discours de votre liberté qu'ont produit leurs amours. En lieu de sûreté, le babil est de mise, mais ici, ne songeons qu'à nous ôter de prise. Sauvons-nous. Mais avant, promettez-nous tous deux, jusqu'au jour d'un hymen, de modérer vos feux. Autrement, nous rentrons. Que cela ne vous tienne, je vous donne ma foi. Lise, reçois la mienne. Sur un gage si beau, j'ose tout hasarder. Nous nous amusons trop, il est temps d'évader. Ne craignez plus pour eux ni péril, ni disgrâce. Beaucoup les poursuivront, mais sans trouver leurs traces. À la fin, je respire. Après un tel bonheur, 2 ans les ont montés en haut degré d'honneur. Je ne vous dirai point le cours de leur voyage, s'ils ont trouvé le calme ou vaincu les orages, ni par quel art non plus ils se sont élevés, il suffit d'avoir vu, comme ils se sont sauvés, et que, sans vous en faire une histoire importune, je vous les vais montrer en leur haute fortune. Mais, puisqu'il faut passer à des effets plus beaux, rentrons, pour évoquer des fantômes nouveaux. Ce que vous avez vu représenter de suite, à vos yeux étonnés, leur amour et leur fuite, n'étant pas destinés aux hautes fonctions, n'ont point assez d'éclat pour leurs conditions. Qu'Isabelle est changée. Et qu'elle est éclatante. Lise marche après elle et lui sert de suivante. Mais de rechef, surtout, n'ayez aucun effroi. Et de ce lieu fatal, ne sortez qu'après moi, je vous le dis encore. Il y va de la vie. Cette condition m'en ôte assez l'envie. Ce divertissement n'aura-t-il point de fin? Et voulez-vous passer la nuit dans le jardin? Je ne puis plus cacher le sujet qui m'amène. C'est grossir mes douleurs que de taire ma peine. Le prince Florilame... Eh bien, il est absent. C'est la source des maux que mon âme ressent. Nous sommes ses voisins, et l'amour qu'il nous porte, de dans son grand jardin nous permet cette porte. La princesse Rosine et mon perfide époux, durant qu'il est absent, font leur rendez-vous. Je l'attends au passage et lui ferai connaître que je ne suis pas femme à rien souffrir d'un traître. Madame, croyez-moi, loin de le quereller, vous ferez beaucoup mieux de tout dissimuler. Il nous vient peu de fruits de telle jalousie. Un homme en court plutôt après ses fantaisies. Il est toujours le maître, et tout notre discours par un contraire effet l'obstine en ses amours. Je dissimulerai son adultère flamme. Une autre aura son cœur, et moi le nom de femme. Sans crime, d'un hymen peut-il rompre la loi. Et ne rougit-il point d'avoir si peu de foi? Cela fut bon jadis. Mais au temps où nous sommes, ni l'hymen ni la foi n'obligent plus les hommes. Leur gloire a son brillant et ses règles à part. Où la nôtre se perd, la leur est sans hasard. Elle croit aux dépens de nos lâches faiblesses. L'honneur d'un galant homme est d'avoir des maîtresses. Ôte-moi cet honneur et cette vanité de se mettre en crédit par l'infidélité. Si pour haïr le change et vivre sans amis, un homme tel que lui tombe dans l'infamie, je le tiens glorieux d'être infâme à ce prix. S'il en est méprisé, j'estime ce mépris.
Le blâme qu'on reçoit d'aimer trop une femme, au mari vertueux, est un illustre blâme. Madame, il vient d'entrer. La porte a fait du bruit. Retirons-nous, qu'il passe. Il vous voit et vous suit. Vous fuyez, ma princesse, et cherchez des remises? Sont-ce là les douceurs que vous m'aviez promises? Est-ce ainsi que l'amour ménage un entretien? Ne fuyez plus, madame, et n'appréhendez rien. Florilâme est absent, ma jalouse endormie. En êtes-vous bien sûr? Ah, fortune ennemie! Je veille, déloyale. Ne crois plus m'aveugler. Au milieu de la nuit, je ne vois que trop clair. Je vois tous mes soupçons passer en certitude, et ne puis plus douter de tes ingratitudes. Toi-même, par ta bouche, as trahi ton secret. Oh, l'esprit avisé pour un amant discret, et que c'est en amour une haute prudence d'en faire avec sa femme entière confidence. Où sont tant de serments de n'aimer rien que moi? Qu'as-tu fait de ton cœur? Qu'as-tu fait de ta foi? Lorsque je l'ai reçu, ingrat, qu'il te souvienne de combien différaient ta fortune et la mienne, de combien de rivaux je dédaignais les vœux, ce qu'un simple soldat pouvait être auprès d'eux. Quelle tendre amitié je recevais d'un père. Je le quittais pourtant pour suivre ta misère, et je tendis les bras à mon enlèvement pour soustraire ma main à son commandement. En quelle extrémité depuis ne m'ont réduite les hasards dont le sort a traversé ta fuite? Et que n'ai-je souffert avant que le bonheur élevât ta bassesse à ce haut rang d'honneur? Si pour te voir heureux ta foi s'est relâchée, remets-moi dans le sein dont tu m'as arraché. L'amour que j'ai pour toi m'a fait tout hasarder, non pas pour des grandeurs, mais pour te posséder. Ne me reproche plus ta fuite, ni ta flamme, que ne fait point l'amour quand il possède une âme. Son pouvoir m'a vu attacher tes plaisirs, et tu me suivais moins que tes propres désirs. J'étais lors peu de choses, oui, mais qu'il te souvienne que ta fuite égala ta fortune à la mienne, et que pour t'enlever, c'était un faible appât que l'éclat de tes biens qui ne te suivaient pas. Je n'eus de mon côté que l'épée en partage, et ta flamme du tien fut mon seul avantage. Celle-là m'a fait grand en ses bords étrangers, l'autre exposa ma tête à sang et sans danger. Regrette maintenant ton père et ses richesses. Fâche-toi de marcher à côté des princesses, retourne dans ton pays chercher avec tes biens l'honneur d'un rang pareil à celui que tu tiens. De quel manque après tout as-tu lieu de te plaindre? En quelle occasion m'as-tu vu te contraindre? As-tu reçu de moi ni froideur, ni mépris? Les femmes, à vrai dire, ont d'étranges esprits. Qu'un mari les adore et qu'un amour extrême à leur bizarre humeur le soumette lui-même, qu'il les comble d'honneur et de bons traitements, qu'il ne refuse rien à leur contentement, s'il fait la moindre brèche à la foi conjugale, il n'est point à leur gré de crime qu'il égale. Ces vols, ces perfidies, assassinats, poisons, c'est massacrer son père et brûler sa maison. Et jadis, des titans, l'effroyable supplice tomba sur Encelade avec moins de justice. Je te l'ai déjà dit, que toute ta grandeur ne fut jamais l'objet de ma sincère ardeur. Je ne suivais que toi quand je quittais mon père. Mais puisque ces grandeurs t'ont fait l'âme légère, laisse mon intérêt. Songe à qui tu les dois. Florilâme lui seul t'a mis où tu te vois. À peine il te connut qu'il te tira de peine. De soldat vagabond il te fit capitaine. Et le rare bonheur qui suivit cet emploi joignit à ses faveurs les faveurs de son roi. Quelle forte amitié n'a-t-il point fait paraître à cultiver depuis ce qu'il avait fait naître? Par ses soins redoublés, n'es-tu pas aujourd'hui un peu moindre de rang, mais plus puissant que lui? Il eût gagné par là l'esprit le plus farouche, et pour remerciement tu veux souiller sa couche. Dans ta brutalité trouve quelque raison, et contre ses faveurs défends tes trahisons. Il t'a comblé de bien, tu lui voles son âme. Il t'a fait grand seigneur et tu le rends infâme. Ingrat, c'est donc ainsi que tu rends les bienfaits, et ta reconnaissance a produit ses effets. Mon âme, car encore ce beau nom te demeure, et te demeurera jusqu'à temps que je meure.
Crois-tu qu'aucun respect ou crainte du trépas puisse obtenir sur moi ce que tu n'obtiens pas? Dis que je suis ingrat. Appelle-moi parjure. Mais à nos feux sacrés ne fais plus tant d'injures. Ils conservent encore leur première vigueur. Et si le fol amour qui m'a surpris le cœur avait pu s'étouffer au point de sa naissance, celui que je te porte eût cette puissance. Mais en vain mon devoir tâche à lui résister. Toi-même as éprouvé qu'on ne le peut dompter, ce Dieu qui te força d'abandonner ton père, ton pays et tes biens pour suivre ma misère. Ce Dieu même aujourd'hui force tous mes désirs à te faire un larcin de 2 ou 3 soupirs. À mon égarement souffre cet échappé, sans craindre que ta place en demeure usurpée. L'amour, dont la vertu n'est point le fondement, se détruit de soi-même et passe en un moment, mais celui qui nous joint est un amour solide, où l'honneur a son lustre, où la vertu préside. Sa durée a toujours quelques nouveaux appâts, et ses fermes liens durent jusqu'au trépas. Mon âme, Derechef pardonne à la surprise que ce tyran des cœurs a faite à ma franchise. Souffre une folle ardeur qui ne vivra qu'1 jour et qui n'affaiblit point le conjugal amour. Hélas, que j'ai de bien à m'abuser moi-même. Je vois qu'on me trahit et veut croire qu'on m'aime. Je me laisse charmer à ce discours flatteur, et j'excuse un forfait dont j'adore l'auteur. Pardonne, cher époux, au peu de retenue ou d'un premier transport la chaleur est venue. C'est en ces accidents manqués d'affection que de les voir sans trouble et sans émotion. Puisque mon teint se fane et ma beauté se passe, il est bien juste aussi que ton amour se lasse. Et même, je croirais que ce feu passager en l'amour conjugal ne pourra rien changer. Songe un peu toutefois qui ce feu s'adresse. En quel péril te jette une telle maîtresse? Dissimule, déguise et sois amant discret. Les grands, en leur amour, n'ont jamais de secret. Ce grand train qu'à leurs pas leur grandeur propre attache n'est qu'un grand corps, tout Dieu à qui rien ne se cache, et dont il n'est pas un qui ne fit son effort à se mettre en faveur par un mauvais rapport. Tôt ou tard, Florilla m'apprendra tes pratiques, ou de sa défiance, ou de ses domestiques, et lors, à ce penser, je frissonne d'horreur. À quelle extrémité n'ira point sa fureur? Puisqu'à ces passe-temps ton humeur te convie, cours après tes plaisirs, mais assure ta vie. Sans aucun sentiment, je te verrai changer, lorsque tu changeras sans te mettre en danger. Encore une fois donc, tu veux que je te dise qu'auprès de mon amour, je méprise ma vie? Mon âme est trop atteinte et mon cœur trop blessé pour craindre les périls dont je suis menacé. Ma passion m'aveugle, et pour cette conquête, crois hasarder trop peu de hasarder ma tête. C'est un feu que le temps pourra seul modérer. C'est un torrent qui passe et ne saurait durer. Eh bien, cours au trépas puisqu'il a tant de charme, et néglige ta vie aussi bien que mes larmes. Penses-tu que ce prince, après un tel forfait, par ta punition se tienne satisfait? Qui sera mon appui lorsque ta mort infâme à sa juste vengeance exposera ta femme, et que sur la moitié d'un perfide étranger, une seconde fois il croira se venger? Non, je n'attendrai pas que ta perte certaine puisse attirer sur moi les restes de ta peine, et que de mon honneur gardé si chèrement, il fasse un sacrifice à son ressentiment. Je préviendrai la honte où ton malheur me livre, et saurai bien mourir si tu ne veux pas vivre. Ce corps, dont mon amour t'a fait le possesseur, ne craindra plus bientôt l'effort d'un ravisseur. J'ai vécu pour t'aimer, mais non pour l'infamie de servir au mari de ton illustre ami. Adieu. Je vais, du moins en mourant avant toi, diminuer ton crime et dégager ta foi. Ne meurs pas, chère épouse, et dans un second change, vois l'effet merveilleux où ta vertu me range. M'aimer malgré mon crime et vouloir par ta mort éviter le hasard de quelqu'un digne et fort. Je ne sais qui je dois admirer davantage, ou de ce grand amour, ou de ce grand courage. Tous les deux m'ont vaincu. Je reviens sous tes lois, et ma brutale ardeur va rendre les abois. C'en est fait. Elle expire,
Et mon âme plus saine vient de rompre les nœuds de sa honteuse chaîne. Mon cœur, quand il fut pris, s'était mal défendu. Perds-en le souvenir. Je l'ai déjà perdu. Que les plus beaux objets qui soient dessus la terre conspirent désormais à me faire la guerre. Ce cœur, inexpugnable aux assauts de leurs yeux, n'aura plus que les tiens pour maîtres et pour Dieu. Madame, quelqu'un vient. Reçois, traître, avec joie, les faveurs que par nous ta maîtresse t'envoie. On l'assassine. Oh Dieu, daignez le secourir. Puissent les suborneurs ainsi toujours périr. Qu'avez-vous fait, bourreau? Injuste et grand exemple qu'il faut qu'avec effroi tout l'avenir contemple, pour apprendre aux ingrats, aux dépens de son sang, à n'attaquer jamais l'honneur d'un si haut rang. Notre main a vengé le prince Florilame, la princesse outragée, et vous-même, madame, immolant à tous trois un déloyal époux qui ne méritait pas la gloire d'être à vous. D'un si lâche attentat, souffrez le prompt supplice, et ne vous plaignez point quand on vous rend justice. Adieu! Vous ne l'avez massacré qu'à demi. Il vit encore en moi. Saoulez son ennemi. Achevez, assassin, de m'arracher la vie. Cher époux, en mes bras on te l'a donc ravi. Et de mon cœur jaloux les secrets mouvements n'ont pu rompre ce coup par leur pressentiment. Ô clarté trop fidèle, hélas, et trop tardive, qui ne fait voir le mal qu'au moment qu'il arrive. Fallait-il? Mais j'étouffe, et dans un tel malheur, mes forces et ma voix cèdent à ma douleur. Son vif excès me tue ensemble et me console. Et puisqu'il nous rejoint... Elle perd la parole. Madame, elle se meurt. Épargnons les discours et courons au logis appeler au secours. Ainsi, de notre espoir, la fortune se joue. Tout s'élève ou s'abaisse au branle de sa roue, et son ordre inégal qui régit l'univers au milieu du bonheur à ses plus grands revers. Cette réflexion, malpropre pour un père, consolerait peut-être une douleur légère. Mais après avoir vu mon fils assassiné, mes plaisirs foudroyés, mon espoir ruiné, j'aurais d'un si grand coup l'âme bien peu blessée si de pareils discours m'entraient dans la pensée. Hélas, dans sa misère il ne pouvait périr, et son bonheur fatal, lui seul, l'a fait mourir. N'attendez pas de moi des plaintes davantage. La douleur qui se plaint cherche qu'on la soulage. La mienne court après son déplorable sort. Adieu, je vais mourir, puisque mon fils est mort. D'un juste désespoir, l'effort est légitime, et de le détourner, je croirais faire un crime. Oui, suivez ce cher fils, sans attendre à demain, mais épargnez du moins ce coup à votre main. Laissez faire aux douleurs qui rongent vos entrailles, et pour les redoubler, voyez ces funérailles. Que vois-je? Chez les morts, compte-t-on de l'argent? Voyez, si pas un d'eux s'y montre négligent. Je vois Clin d'Or. Oh, Dieu, quelle étrange surprise. Je vois ces assassins. Je vois sa femme, Élise. Quel charme, en un moment, étouffe leur discord
pour assembler ainsi les vivants et les morts. Ainsi, tous les acteurs d'une troupe comique, leurs poèmes récités, partagent leurs pratiques. L'un tue et l'autre meurt, l'autre vous fait pitié, mais la scène préside à leur inimitié. Leurs vers font leur combat, leur mort suit leurs paroles. Et sans prendre intérêt en pas un de leurs rôles, le traître et le trahi, le mort et le vivant se trouvent à la fin amis comme devant. Votre fils et son train ont bien su, par leur fuite, d'un père et d'un prévôt, éviter la poursuite. Mais, tombant dans les mains de la nécessité, ils ont pris le théâtre en cette extrémité. Mon fils, comédien? D'un art si difficile, tous les quatre, au besoin, ont fait un doux asile. Et depuis sa prison, ce que vous avez vu, son adultère amour, son trépas imprévu, n'est que la triste fin d'une pièce tragique qu'il expose aujourd'hui sur la scène publique, par où ses compagnons en ce noble métier ravissent à Paris un peuple tout entier. Le gain leur en demeure. Et ce grand équipage, dont je vous ai fait voir le superbe étalage, est bien à votre fils, mais non pour s'en parer qu'alors que sur la scène, il se fait admirer. J'ai pris sa mort pour vrai, et ce n'était que feinte. Mais je trouve partout même sujet de plainte. Est-ce là cette gloire et ce haut rang d'honneur où le devait monter l'excès de son bonheur? Cessez de vous en plaindre. À présent, le théâtre est en un point si haut que chacun l'idolâtre. Et ce que votre temps voyait avec mépris est aujourd'hui l'amour de tous les bons esprits, l'entretien de Paris, le souhait des provinces, le divertissement le plus doux de nos princes, les délices du peuple et le plaisir des grands. Il tient le premier rang parmi leurs passe-temps. Même notre grand roi, ce foudre de la guerre, dont le nom se fait craindre au debout de la terre, le front ceint de laurier, daigne bien quelquefois prêter l'œil et l'oreille au théâtre François. C'est là que le Parnasse étale ses merveilles. Les plus rares esprits lui consacrent leur veille, et tous ceux qu'Apollon voit d'un meilleur regard, de leurs doctes travaux lui donnent quelque part. D'ailleurs, si par les biens on prise les personnes, le théâtre est un fief où les rentes sont bonnes. Et votre fils rencontre en un métier si doux plus d'accommodement qu'il n'eût trouvé chez vous. Défaites-vous enfin de cette erreur commune, et ne vous plaignez plus de sa bonne fortune. Je n'ose plus m'en plaindre, et vois trop de combien le métier qu'il a pris est meilleur que le mien. Il est vrai que, d'abord, mon âme s'est émue. J'ai cru la comédie au point où je l'ai vue. J'en ignorais l'éclat, l'utilité, l'appât, et la blâmais ainsi, ne la connaissant pas. Mais depuis vos discours, mon cœur, plein d'allégresse, a banni cette erreur avec sa tristesse. Clin d'or a trop bien fait. N'en croyez que vos yeux. Demain, pour ce sujet, j'abandonne ces lieux. Je vole vers Paris. Cependant, grand Alcandre, quelles grâces ici ne vous dois-je point rendre? Servir les gens d'honneur est mon plus grand désir. J'ai pris ma récompense en vous faisant plaisir. Adieu, je suis content, puisque je vous vois l'être. Un si rare bienfait ne se peut reconnaître. Mais, grand mage, du moins, croyez qu'à l'avenir, mon âme en gardera l'éternel souvenir.
France Culture et la Comédie Française viennent de vous faire entendre L'illusion comique de Corneille. Les interprètes étaient Jacques Hézard, Prydamant, Michel Duchossois, Alcandre, René Harieux, Dorante, Claude Giraud, Matamor, Dominique Rozan, Géronte, Marco Béard, le geôlier, Marcel Tristany, le récitant, Gérard Giroudon, Adraste, Philippe Hétès, Clin d'Or, Jean-Noël Dalric, Éraste, Claude Mathieu, Isabelle, France Roussel, Lise. Chef opérateur du son, Raymond Anna, collaboration technique, Roland Alagnès, bruitage, Patrick Martinache, assistante de production, Catherine Lemire, réalisation, Georges Gravier.